Tahukah kamu? Hewan ini berpegangan tangan saat tidur. Berang-berang laut adalah seekor mamalia laut yang berasal dari pesisir utara dan timur Samudera Pasifik Utara. Tidak seperti kebanyakan mamalia laut, bentuk utama dari berang-berang laut adalah bulunya yang lebat, membuat hewan tersebut menjadi hewan terlebat dalam keluarga hewan. Dikutip dari As Animals, berang-berang laut adalah makhluk sosial yang gemar menghabiskan waktunya untuk berkelompok. Kelompok berang-berang laut yang hampir berjumlah 1000 berang-berang sering disebut sebagai rakit. Meski berkelompok, mereka tetap akan berpegangan tangan saat sedang tidur. Hal tersebut dilakukan supaya berang-berang laut tidak terpisah dengan kelompoknya. Mengingat, di laut, berang-berang punya predator alami yang banyak, seperti hiu hingga paus.